Hello, hello. Nabon chawin sun pha zan pha jingka pha nilha pha tu nilha wang phat ti da ham to hi ke hi khasi wala na lai ka hin chule tu nilha phat hoi ta ti dam wang phat ti da ham home fellowship anai win hi chawa chu la sadinga hi dei thanin nei win la sadinga hi hin ko win la sa chu thim jang ki pon hi jong le la sadinga hin tip jiu chun ke jong ka chi in a ki pat na wang chun tham khat wang chu ka za cha in a hi wangin biham la ka hin sa chun hi biham amo hi how good me hi win na la sa jong le thanu ma yo banga thide du ala ki sala mo chu a khot a be o to ta thanom ta min pathina wa chei hin la ka in sa ke pa na lang ka za cha wa cha ki su mo cho ai wa ka ki su mo wa nga chen pe ham a mo za la chen la sa ang ka tha hong nom da in la chu a hi na bang tan ka in ki sa tha in thim chu ka thim di pon a hi yong le a mo wang chen ai ke pau pi vin na thim e ti vin kala sa yong chu la lu yai tan amon na thi me la luina sa en te angai nom thevin he chon koi man he lo dam ka tin hi chela hi ka chi na zo sia mun te na ka sa in mun thumun lia ka sa ai tai chela hi ke chon ai chelai ho amo ho kom la bang hi ka sa ha lo la hin ke chon a he lo du ham ka ti le no pi han la ho chon a he vin azuya dim set vin ke sanga yang ke sai ko le ke sanga hengan hi diu ane hengan ane hi vin ri chun kyong ka tha no men amo ko mai ka thana hi le ke jong ka chi til kho ma jing ka hin kho jang no mo ngin ta salam hen nang thagaw lam hi jong le ka khang to tul jing en hi chi phat thei ka chan na jong hian tin kala sa da chom khat video ka loi pa le pham dang da hon video ana la in na kala sa na ske chon video la lo de hitia video sim ti ngaw hi ka ge lo hyong le video ana la ji wa chu pyong hin youtube ma ki upload le ti hi kalunga hung umen pi jong le thim hi jong la kala sa na chom cha ka in koi di hin ji chu ana ve khomu te shelter from trouble waves. You're my anchor, you're my ocean, but most of all, you're my best friend. When I get home, inspiration. Strong when I'm tired away. I could search this world over, you'll still be everything that I need. You're my friend when I'm hungry. You're my shelter from trouble rain. You're my anchor in my ocean, but most of all, you're my best friend. You're my grace.